Eldhugar eru unnir í samstarfi við Fjallakofan Sjóvá Ford og Betolvex. Sextjófjögur hestöfl, Ferrari 488 GTB, þetta er, margir segja þetta sé flottasti bíll á landinu. Ferrari á Íslandi, já. Baldur, af hverju? Ég bara Ferrari maður, sko. Þetta er nú annar Ferrari bíll sem ég hef átt. Og hérna, ég átti áður 599, átti hann í bara næri 10 ár. Og kom með hann heim hérna síðustu 2 árin, ég var með hann út á Spáni, var á þýsku númerum. En þennan bíl kefti ég bara umboðs aðilanum í Svíþjóð. Þetta er öðruvísi bíl, hinn var með vélina fram í, þessi með vélina kallaði mid-engine, þannig að vélina er aftur í. Gamli bílum var 12 sílindra, þessi er 8 sílindra tvinn turbo, hérna. Tvinn klöts bíll. Skiptingin er svo kvöldið F1 skipting, paddle skipting. Þetta er náttúrulega tækni bara beint upp úr Formule 1. Skiptingin hún skiptir á 60 millisekundum gír. Og þegar maður stendur svona bíl þá þarf ekkert að slá af bensínu. Maður bara skiptir og kemur svona högg í gírkassan. Þetta er alveg æðislegu mekanismi. Og þetta er náttúrulega bara það sem fær bílinn til að vera svona snöggan. Það er þessi skipting. Þetta er ekki einu sinni standart Ferrari. Hvað er búið að gera við hennan bíl og hver gerði það? Já, ég lét tjúna bílinn, það sem hann kallað er, af þýsku fyrirtæki sem sérhæfi sig að tjúna svona ofur sportbíla. Og það heitir Novitec. Og þeir gera bara ýmislegt við bílinn, það er í honum ný hérna, fjöðurinn, KFB, demparar, reisdemparar og gormar. Síðan er ég með felgur undir þessum bíl, 22 tóma felgur. Hann kemur á 19 á framan og 20 tóma aftan, þessi bíl standard frá Ferrari. En undir bílnum eru 22 tóma felgur frá Vossen í Bandaríkjunum. Það er hérna, held ég, eitt flottasta felgufyrirtæki í heimi. Hérna, gríðarlega flotta felgur. Og svo á ég líka felgur frá Novitec. Ég hef nú aldrei sett þær undir. Ég hef sett þær undir en aldrei keyrt hann. Ég til dæmis valdi að vera með hérna gula bremsudælur. Hérna. Finnst það fara bílum vel. Bíllinn er lækkaður og hann er með auka það bil 100 hestöfl. Bíllinn er standard 661 hestöfl. En þessi er 764 ef ég er með hann inn í race mode og hann er 890 Nm. Þannig að það er alveg rosalegt tók og hérna, þessi bíll er sko, hann er að, hérna, hann er í S-inu sínu svona umfram 100 km hrað og upp úr og hann er sko innan við 20 sekundur upp í 300. En 0 upp í 100 og hámars hraði á þessum bíl? Já, hámars hraðin á þessum breyttum er rétt um 340 km og bíllinn er 2,8 í 100. Og það er gott, sko, hérna, eins og miðað við gamla bíli minni, mér veist, það er mjög gott grip á bílum. Ég þarf ekki eins heitt malbygg á þessum bíli eins og hinum. Og það er helgast af því að hérna, vélin er bara fyrir ofan afturdekkin, sko. Hérna, meðan gamli bíli var með vélina fram í. Þannig að það er hérna, miklu betra grip í þessum. Er gaman að keyra hann?
Já, ég nýti þess alveg í bot, sko. Hérna. Fólk að spyrja mig, sko, hérna, hvað að gera með svona bíl, sko, þú sem getur farið svona rætt og það má ekki keyra hérna nema 80-90, sko. Og hérna, þetta rosalega einfalt fyrir mig, sko. Ég, hérna, þú hefur gæði, hérna, þú hefur upptak, þú getur bremsað bara bremsurna, þetta ógnar bremsur á þessum bíl, karbon keramik bremsur, þú getur bremsað miklu, á miklu skemmri tíma heldur en á flestum öðrum bílum og bíllinn gerir allt það sem ég segi honum að gera. Ég get keyrt inn í ringtorg og hérna, hann bara tekur þá stefnu sem ég ætlast til. Það er ekkit skrik eða hann er ekkit að hegða sér eitthvað skrítið bíllinn. Þetta er allt sem hann gæði fyrir bíla áhuga mann. Og þetta er svona bara svipað eins og að eiga stereógræjur. Hérna, þú átt góða stereógræjur og þú nýtur þeirra. Þú þarft ekki að vera með þeirra alveg í botni til að njóta þeirra. Hérna. Þannig að ég svaraði þessu eiginlega svona sko. En svo er þetta bara, þetta er ítölsk gæði. Þetta er hérna, ítalarni kunna þetta. Og mekanismin, hérna, hönnunin. Það er gaman að vera í kringum fallega hönnun. Það finnst mér. Og liturinn? Það eru til tveir rauðir litir frá Ferrari og hérna og þessi, þetta er ljósari rauði liturinn, hérna, mér finnst að hæfa þessum bíl. Sumir skal ég segja er kaupa listaverk og aðrir eiga fullt af hestum, hérna, gæðinga í hesthúsi. Hérna, ég er bara með þetta hesthús hérna, hérna og þú veist, ég þarf ekki að moka neitt flór eða neitt, hérna og þetta er bara, þetta henda mér, sko. Hérna. 764 hesta. Já. Hvernig færið útrás svona fyrir þessu að keyra rætt og virkilega gefi í? Ef ég ætla að fá útrás, þá fyrir til Spánar. Þar er ég með GP3 bíl, hérna formúla GP3 bíl og svo tveggja sæta radikal, hérna sportskar bíl. Þetta er sko svona bíll, svona bílar eru mikið á brautum, erlendis og mér finnst hann alltof dýr til þess að vera með hann á brautum og í raun og veru kann og getur þessi bíll ekkert á brautum miðað við þessa bílar sem ég er með að núti. Hvað er á Spáni og hvað braut er þetta? Ég hef keyrt sko á, þú veist, á mörgum brautum í Evrópu, Belgíu og Þýskalandi og hérna og svo víða á Spáni en ég er mest á Suður Spáni, á braut nálægt Ronda, sem heitir Ascari, þetta er nú þekkt braut, 5,4 km braut, mjög góð, sko. Það má segja að það sé heima brauti mín, sko, og þar er ég með bílana mína oftast. Það er spurningum bara að fara til Marbella og fá að sjá þetta. Ég líst bara vel á það. Jæja, nú erum við komin til Marbella. Það er 27 kílómetrar af ströndum og hótelum, veitingastöðum, allt fínasta og ríkasta fólki í heiminu kemur hingað, jaktir. Þetta er sko staðurinn. En Baldur, hvar erum við núna? Heyrðu, við erum upp á braut, nálægt Ronda. Það er kappakstursbraut sem heitir Ascari. Ég hef haldið hérna til síðustu 11 árin. Hverslans braut er þetta? Hvað er hérna? Þetta er á... Hvað er þetta? Þetta er 5,4 kílómetra mjög hátæknileg braut.
af bestu gerð. Hérna búið að setja niður beygjur af mjög þekktum brautum eins og Spa og Suzuka. Þannig að þetta er mjög tæknileg braut, hún með 56 beygjum. Þannig að það þarf að hafa sig allan við. Það tekur langan tíma að læra þessa braut og í raun og veru klárar það aldrei. Þú ert alltaf að læra. Límtré Vírnet hefur árabil hannað og selt húsnæði af öllum stærðum og gerðum eða allt frá litlum miðnaðar húsnæðum upp í stærri og flóknari byggingar á borð við flugskýli, knatthús, verslunarhúsnæði og fleira. Límtré Vírnet. Við hjálpum þér að byggja, breyta og bæta. Farðu vel með þig. Penninn húsgögn. Sjóvá efst tryggingafélaga í íslensku ánægjuvóginni. Við gleðjumst yfir því að viðskiptavinir okkar séu ánægðari. Gerum tryggingar betri. Sjóvá. Hugsaðu vel heilsuna. B12X. Góður kostur gegn skorti á B12-vítamíni. Fæst nú án lyfseðils í næsta apóteki. Jóðes Watch Company Reykjavík úrin fást hjá Gilbert Úrsmið. Kíktu við og kynntu þér úrvalið. Gilbert Úrsmiður, Laugavegi 62. Fíbo baðplötur á baðherbyggið. Frábær lausn. Skoðið úrvalið í sýningarsal okkar að Ármúla 29. Þótt Þorgrímsson og Kó. Korkur.is Hvert sem ferðin heitið, þá fylgjum við þér alla leið, Fjallakofinn. Við höfum opnað nýjan glæsilegan uppboðsvef, seldu dótið þitt hjá okkur, Vaka. Nano Keramik húðun, eina sanna vörnin fyrir bílinn þinn. Kringlubón, Kringlunni. Dráttarbeisli, hjólagrindur, skíða og hjólafestingar, víkurvagnar, hyrjar höfða átta. Billjard, billjard, bortennis, bortennis og pingpong.is. Er nýja heimili þitt hjá Heimavöllum? Yfirlit yfir lausar leigueignir á heimavellir.is. Heimavellir. Örugg leiga. En ef við spólum aðeins tilbaka, þú byrjaðir sem múrari. Það passar. Já. Ég múrari. Og þú ert múrari. Já. Og þú ert komin hérna á eina fínustu braut í heiminum og ert að sleikja í bestu tíman á þessari braut. Segðu okkur, hvernig gerðu þetta? Þú varst duglegur að vinna.
Já, já. Og hvað? Hvað? Já, ég hef verið, já, ég sjálfsagt hef verið sæmilega duglegur og fylgi mér, en ég hef verið í viðskiptum, í raun og veru með fólk í vinnu og verið í viðskiptum bara frá því ég var rúmlega tvítugur. Og hérna... Og hvað er galdurinn? Ég veit ekki, það er svona, maður þarf að vera mjög einbeittur hérna, í því sem maður er að gera. Og hérna, en sko, mér er kynnt þessi braut 2007, á því fræga ári 2007. Og hérna, ég sé svolítið eftir því, sko, góður kunningi eða vinur minn Ísraeli, hann bauð mér hérna svona 2-3 árum áður og ég þáði ekki boðið. Þannig að það er í mér svona, svolítið eftir sjá að hafa ekki byrjað fyrr, sko. Já, já. Aldurinn hann svona, hann hjálpa mér nú ekki í þessu sporti, en hérna... Þú kemur inn að 2007. 2007, já. Og þú bara strax... Ég bara fell fyrir þessu, mér er kynnt þetta og ég fekk ekkert, sko, treyning að ég er ekkert settur í... Ég bara strax settur í bara alvöru kappróskvíl og hérna, það er bara... Það líður bara dagurinn og þá er ég bara kominn í símann og panta mig bíl og gerist meðlimir í þessum klúbbi og ég hef verið hérna já, hlélaust. Ég tók mér 2 ára frí og var þá að keyra meira á Norðurspáni og öðrum brautum. Braut hérna sendi Guadix og Solder í Belgíu og Nürburgring og hérna. Þannig ég tók mér smá frí frá þessari braut og er kominn aftur fyrir 1,5 ári síðan. Ég sé ekkert eftir því. Þetta eru rosalega góðar aðstæður hérna til þess að stunda þetta sport. Við köllum þetta stundum svona arrival drive. Þú veist, ég er ekkert með smurningu á höndunum eða hérna, ég þarf ekkert að skipta dekk eða eitthvað svona. Þannig að ég er bara að gera það sem er gaman. Það er að keyra. Það er að keyra? Já. Og af hverju heldur þú að falli fyrir þessu? Hvað er það sem þið finnst svo gaman við? Það er hraðinn, sko. Ég hef alltaf haft áhuga á bílum og hérna svona... Já, svona einhvern tímann rétt fyrir aldamóti þá fór ég að hafa efni á því að kaupa mér svona sæmilega og nokkuð góða bíla. Þannig að það hefur svona fyllt mér. Og hérna, en svo er það hraðin, en svo þegar maður byrjar á þessu, þá er þetta adrenalínið. Við tölum þetta í motorsporti, sko, að keyra, sko, 7/10, 8/10 eða 9/10. Þú veist, ef þú ert að keyra 6/10, þá getur þú bara alveg verið á Miklubrautin á ljósunum, sko. Fönnið kemur þegar þú keyrir 8 eða 9/10. Og hérna, þá ertu með adrenalínu og það sem þú ert að sækjast eftir. Þannig að það er svona, já, 6/10, 60, að vera svona 60%, það er bara að vera, já, bara kannski fjórða gír. Já, já, það er bara, hérna, það er ekkit í gangi þá, sko. En hvað gerist þegar þú ert á 9/10? Ertu bara algjörlega í það þessu heimi? Maður er algjörlega, það er ekkert sem sko getur truflað þig, sko. Þú ert bara, það er bara þú og bíllinn hérna og hérna, nei, maður er einn í sínum heimi og það sem líka sko fékk mig til þess að vera í þessu sporti, að ég var svona í krefjandi viðskiptum heima og ég áttaði mig á því að koma hérna og það algjörlega hreinsar hugann, það er ekkert sem truflar, þú algjörlega kúplar út, það er ekkert sem að þú ert ekkert að hugsa þú ert ekkert að hugsa heim til Ísland. Þú ert ekkert að hugsa vinnuna, slekkur og símann og þú ert bara einn í því sem þið finnst skemmtilegast að gera. En þegar þú varst í viðskiptum og vinna á fullu, varstu þá svona einbeittur í því að þú hugsaðir ekkert um neitt annað? Já, ég er svona svolítið öfgamaður, held ég. En hérna, það er nú kannski annar að segja frá því. Það er erfitt að dæma sjálfan sig, en já, ég held ég að það verið svona pínu öfgar. Ég er hérna með 2 bíla, Radical SR8 kallað hann. Og svo er ég með hérna, nokkuð góð græja, GP3, Formula GP3 bíl. Það er svona milli Formúlu 3 og Formúlu 2 eila bíll. Já, það er sko, hérna, þetta er svona uppeldisstöð fyrir hérna, fyrir þá sem fær í Formúlu 1, að þeir byrja yfirleitt í karting og svo er það Formúla 3, svo GP3, GP2 og ég vil sleppa það GP2 og fara bara beint upp úr GP3 og í Formúlu 1. Það hefur gerst? Já, það er bara alltaf þeir... Þessi góðu, þeir eru bara að koma úr þessu umhverfi. Já. Og þeir sem eru, sko, eins og þessi sería með GP3 bílónu, þetta eru náttúrulega bara hálfgerðir krakkar sem eru að
keyra, þetta eru bara ungi strákar, rosa talent sem eru að keyra þessa bíla. En sannleikurinn náttúrulega sá að það eru peningarnir sem að hérna, ráða þessu sporti. Það er fullt af talent mönnum sem að komast ekki áfram. Þannig að þú þarft að hafa mjög öflugt sponsorship til þess að komast áfram í þessu. Þannig að hérna, það eru margir talentar sem eru skildir eftir og þeir komast bara ekki áfram vegna þess að það vantar pening. Eins og hér, að vera meðlumur í þessum klúbb og keyra svona bíl, þarf ég að vera ríkur? Ég veit það ekki. Þetta er ekki ódýrasta sportið, það er alveg klárt. Dekkjagangur kostar 200.000 og kannski endist daginn, ef það segir eitthvað. Já. 200.000 kall í dekki fyrir daginn. Já. Baldur, villum að fara að keyra aðeins? Já, mér líst vel á það. Ég er spenntur. Baldur, þú Já. Ert búin að fara hring núna í dag á 206 sko, sem er besti tíminn hérna á brautin í dag og ert mjög hraður, það er bara staðreynd þóttur sért hófær semilegur Já. En sko, hvað er það sem gerir góðan ökumann? Já, ef ég vissi það sko, en það er svona ég hef ákveðna hugmyndir það það er alveg klárt að það þarf bóls og kjark, og það þarf náttúrulega æfingu, það þarf að skilja bílinn og þetta er samspil, dekk, malbyggs hiti, það er mikil tækni og pælingar á bakvið þetta og þú þarft að vera svona sæmilega óþreyttur ef þú ert að sitja góða tíma, þannig að Já, þetta eru pælingar og tækni, myndi ég segja. En svo það náttúrulega vera geta og kjarkur til staðar. Strax að þú byrjaðir að koma hingað og keyra, þá náðurðu góðum árangri, þannig að þú ert með eitthvað. Ég veit ekki, ég hef fundið mig í þessu, sko. Og ég hafði bara rosalega gaman og það kom mikill áhugi og svona. Og þetta skilar árangri í öllu sporti, sko. Þannig að, og mér hefur farið fram í gegnum árin. En, sko, besti tími sem ég hef sett, hann var fyrir svona 2 árum. Bíllinn minn er svona, hann er 2014 aðgerð, hann er aðeins farin að slakna. Ég þarf líka að fara að endurbyggja vélina. Vélin endist bara í 40 tíma, þá þarf að senda hana til Englands í rebuild. Og tjassið sem gefur aðeins eftir, þannig að ég á að geta náð alveg sömu tíma. Þetta er líka spurning um aðstæður hverju sinni. Til dæmis, ég fann það í morgun, sko, bíllinn var hvorki undir eða yfirstýrður, bíllinn er bara í fínu lagi. En ég fann að brautin var, við köllum að vera svípi, þá það er bara svona freka lítið grip. Þannig að í svona hröðum beygjum, þá er bíllinn bara að fara á hlið. En ekki undirstýrur eða yfirstýrur, það er alltaf vont, sko, ef að það er. En þú klálega varst með ný dekk í morgun, þú þarft ný dekk til þess að setja svona tíma. Já, ný dekk eru bara 3-4 sekundur, sko, já. Og þú ert að maxa dekkin á svona 3., 4., 5. hring, sko, síðan bara byrja tímanir að fara niður.
Hann Er þetta della? Já, þetta er klárlega della. Það er alveg það gerir engin óvitlust þetta sko. Já. Það sem ég að gera. En gaman. Mjög gaman. Það má segja sko það hafa komið alveg svona ár í mínu lífi það sem ég get sagt að svona þetta stendur upp úr að ég lifi töluvert fyrir þetta. Það svona fyrir utan fjölskylduna þá kemur þetta næst. Og þú ert svona kominn yfir 60 alltaf að vera áfram í þessu? Ég 61 hérna. Ég aldurinn hjálpa manni ekki klárlega að setja tíma. Það alveg ég þetta reflexin fari nú niður sko. En það nú einn félagi hérna á brautinni sem ég hitti í gær, hann 70. Eigandinn á brautinni hérna 66 og hann hefur nú verið að setja brauta með þá formule 1 bílum út allan Spá núna undanfari sko. Hérna. Þannig að þetta alveg hægt og aldurinn færi stífi sko. Hérna. Aðalega til náttúrulega hafa gaman að þessu sko. Hérna. En hérna það alltaf keppni í manni. Ég hef nú ekki mikla ánægi að einhverjir keyri hraðar en ég sko. En hérna, það eitthvað sem maður að setja sig við. Já, þetta búið að vera magnað ferðalag. Hinga til Marbella á Spáni. Baldur Björnsson, hann byrjaði sem múrari og akureyri og tvítugt var komið menn í vinnu og var alltaf mjög duglegur. Duglegur, vann mikið, náði árangri. Svo flutt hann suður, opnaði búð og fóruð í viðskipti og alls konar. Hafði sjálfsagt ekki mikinn tíma fyrir annað heldur vinnuna, kannski fjölskylduna aðeins. Síðan kemur hann hingað fyrir hvað 10 árum síðan, 50 og uppgötar þetta. Þessa bíla, þennan hraða, þessa braut. Og hann tekur þetta eins og allt sem hann gerir í lífinu. Duglegur, útsjónarsamur, nákvæmur, gerir mikla kröfur til annarra og til sjálfsins. Og hann þorir. Og hann þorir að fara inn í beygju og 180 km. Þetta er svolítið lífið hans. Þetta er Baldur Björnsson, múrari frá Akureyri, hérna á Marbella. Eldugar eru unnir í samstarfi við